Dolamara aratum airset prungset kachesong asai kedengpon piniha dakaha war aratum kachesong nangkok alam theke MSc Richard tok bikedam tang ningkan pho angbong ke claim nang ji development asai me lang towar hahui kache chakpon dokok aphitha non ke alam chak pache plang det papleng ple how daka war aratum ning ki pungpen MSc apha non election hut vote jogje pusi klar dak pe nang pachini don adun thu hawar KSA tum aphan pherangke karju hut nang ke thandun ke Richard tok bi aphan ke MSc tiket pilong le lapen batai ta dolamara kes aphan kachong thui alasi tiket pidete ahir ingtang rakmen chisong jiputa hang taram lapen aphitu karjo hut nange thandun ke MSc Richard tok bike amena constituency angkangta development ahin ke dolamara pen deithor aphan plagdak deithor ke development dopiglo sita dolamara ke ajata development dot heglong le pusi ningki pungpen pherangke angnu hang taram renti Pini kachisong along kachik tongdon hawar arat Kaziranga district KSA lapen dolamara branch KSA atum RD pidunsi bank parohini societum chitongdun si ahiring tangrak pen kachisong ase pa umplo kohora pen ration ingti TK News. No development. No way. No electricity. No way. No electricity. No way. No bridge. No way. No bridge. No way. No electricity. No way. No road. No road. No road. No way. No development. No way. बिफान के ने तुम पेनेंग बेन के रिचार्ड डॉग बिफान के वुड जॉक टेक्टेलो वुड जॉक टेक्टेलो दोलमरा रात तुम वुड जॉक जेलोमा दोलमरा रात तुम वुड जॉक जेलोमा दोलमरा रात तुम वुड जॉक जेलोमा रिचार्ड डॉग भी तुम्हारा चौंठुई डालोमा दोलमरा रात तुम रिचार्ड डॉग भी दोलमरा भाना चौंठुई डालोमा this against the failure of MSc Richard Tokbi number 26 Dorbaguri constituency la so pathak ni tum chesong pon lo ni tum ka chesong pon la ke dolomra KSA branch la pen ke dak difluso arada tum pen si tum chesong pon lo ni tum chesong nang kok la ke ni tum batai ni tum MSc Richard Tok bi aphan ni tum memorandum pidam lo bon si tam ni tum alam nar jujai ko pipo sinar jujai det ba la ke ni tum non du ke ni tum ningi thilo ningi punglo ningi jang jelo ning siksak laban lo ni tum Pipo sining siksak ning yang jema ni tum do non puan da dolomra lok chingthur dun delang MSc Richard Tok bi ni tum phan dolomra ra phan nang pa develop po punon puta nang pa develop lelang ni tum jo non puta mu pen nang li tum theklong lo to wara ve non puta to wara ve lang la pen ke dilong ra ve la pen ke current ra ve difluso arat tum non puta current chi thorong lelang protest against the failure of Siri Richard Tokbi MSc 26 number Dorbar constituency. La so putak sinitum chisong ponlo. La pen point number 1 itum dak tok ponlo. The MSc have failed to provide employment to the educated youth of Dorbaguri. Mane youth ke thek area youth tum dopik dolomra yang and talented youth tum dopik kami sakuri nut phanda pi thek la isi failure lo. La pen ako number 2 bank MSc Richard Tokbi have failed to solve the border dispute with Golokhat district. Non puta Golokhat district pen lakar banglong a hoy non puta la so banduri alam porta batai lo nitum chesong bon sita non punta la so Golokhat district border nitum phana pachun pitek thela. La pe ako number 3 bank failed to provincialize the Malasi High School. La lo non puta Malasi High School phana nitum chesong pigano non puta nang provincialize pipelang. La pe number 4 bank failed to provide ambulance facility for the Malasi MPSC in Dolomara. La talo non puta ambulance facility Dolomara arara phanang pitek thela. La pen number 5 angke failed to bring permanent banking system at Dolomara. La talo non pu sitame banking system sitame nang echi chaklo non puta banking system sitame nang pachun pitek thela. La pen number 6 angke failed to save state dispensary to Dolomara from Borbeta. La talo non puta nang pachok pitek thela. La pen itu ma demand non bangke la lo to bring irrigation subdivision at Dolomara. La bangke nitum kinang solo Dolomara ar loga non puta Richard Tok bike jara sonta daithor si pon lap nitum daithor arar phan nitum nang plak dak punitum jongdam dai sitame nang plak dak tame harat ma rat phan nitum jongdam kali rat tum chingki me pik nitum chong hon pik nitum ajur puang se daithor sor tumanta tame nitum ki jongdam ke MSc Richard Tok bi development bang nang thak dak non so sonju pine Malasi High School the provincialized lang banking system chot kali non hada ke college anda dolaplo non puta daga rada phan ke dilong da ve towar da ve lason alang ke alam chak chok
alang ke alam chak chot so posin noni phong ke neli chuning ri lo party a president secretary banda chuning ri lo lapen ke Karbi Anglong CM Duriam Rong Hamata chuning ri lo lapen Karbi Anglong IMP Horan Singh be banda chuning ri lo lapen ke I request the Assam Chief Minister Himanto Biswa Sarma not to give party ticket to Mr. Richard Togbi because Richard Togbi all talk the sounds is so good no action never going to happen in Dorbaguri alang ke alam chak chot lasi alang ke papleng tek thelo lasi alang son Richard Togbi son phan ke ticket pipidet sikimelo ticket jong si pidet bolte niตั้งแต่ละนังลิตุมห้อยเป็นโซเชียลมีเดียลองกิดำตังอปอละส่วนสิเทคลองเจดวาร์บกเรียงบองสตามิยิตุดลมราพันเป็นไดทอร์เอเรียละส่วนเก็บปลักดุกอกเอ็มเอซีซาร์บางปูละส่วนประทางนั้นลิตุมไม่เห็นเป็นซับซ้อนทันทัตตา แล้วก็ฮัลโหลนั่นตัวมีเดียตัดชินีโลมาดูตัดชินีโลดักดัวบกรีรัดกะลีออร์การเบียงลงรัดตัดชินีโลเดลมราเป็นไดทอร์ปลักดักนางดิริงบันเดเลโลนางกะฮราบันเดเลโลบากุรีบันเดเลโลปีนี้อาลงกับเปรกกับไอเรียบันเดเลโลสไดทอร์ลงบังเกนางลีหลังน้ำท่าตัวจะมีดักบังเกพลาสเตอร์ตัวเด็ดลมราลงเกลิตุมอันก็ว่าพลาสเตอร์ก็อภิลามโลอาลงนั่งทอกปิโรยปิไรสิตาดักโลโซเชียลวอร์เกอร์อาตุมสิกิเคลมลาตากิจจอยไม่ทางเป็นพลวงเด็ดดักก็อันมานังปลักดักบังเกตัวราลงตาลาดักบังสีมาทางปุ๊อัลลิกิกันตาเวอัลลิกิล็อกตาเวพลาสเตอร์ตาเวลาบังกะลังโลบุอิงก็ secondly บังเกสคูลนัด educationนัดลังดำโลพลวงเตดลมราเกpopulation do big area hepik sita high school do non provincialized di dai thol lam tha higher secondary ta do college ta do high school ta do model college ta do tangte ni tum long dalomra long kan lo private school ke long pi do government school ko ke ta do government high school awe di isida lang mo la te difference lo tangte isila lam tha ha comment tu ne benta tini kesi as tu mang thek lo pangcheng lo banke dalomra sor si chipate dun bomlo kan dun bomlo lunun bomlo bang ke ministerium bang alosi je cultural hall pancheng lo cultural complex pancheng lo ang to nisida dak sidun elo amar ministerium pon denma dak pon elo ajote hadak si sanam po ani yang samte dak si kan po lapuloma Begwar kacit helong tapi nilitum non Richard pukalilo sita me lada nilitum dawar baguri pan MEC nilitum supai dun elo sita la MEC ke bang yehud bang pukili je hud bang kan nitum manang cakang po dilong nang pipo ali nang pipo baji kunu same border pitching dame nang pipo busuni tum hancak bom sita me nilitum anuda nurpanda nilitum ahok lo bon po nilitum pidun po la tame ni kan po pa ako nang chong thuide ako inur bang tam aklo sonak thawang le po la tanang chong thuide sita me non recharge abang ke ne alang li bang ke non nilitum mathalo को कलाम थी बैंक लहन लो जिसमें नीली तुम के पीमा तोवार से में आवे मिसेना तोवार आवे लापे नीली तुम गार्डन से में आवे से में नीली तुम की दाम की बैंक से में सुन पीगा सोच दो पीमा नीली तुम के सोच चेपो नहीं बते नीली तुम पीमा नी तुम एम्बुलेंस आवे पीमा नी तुम एम्बुलेंस आवे मैंने तुम के सोच में पब्लिक गाड़ी पौन लो पतंग के नीली तुम के कौन गाड़ी भाड़ा की दाम 1000 के बांग 1000 2000 अनान से नीली तुम दाम से में नीली तुम लाहे तो मैं किसुम लापे मुसो तो में लोग 40 से में तुम के मेसन लो 40 दिमावे पीमा लोग 40 दिम से में आ स्कूल ले दोलो से में के थाना तुम के दोलो से में पीमा लॉकडाउन में ना जो स्कूल में ओ ये सोन से दोलो से में नो ना बैंक स्कूल से में के मेसन स्कूल नंग पीते डिप्लू सोना से में के मेसन स्कूल नंग पीते मिठा मुमार तुम से में ये DFN alangli भूत हाइडेट लो पुरोते दैक पेन डिपू सर लो पेन से कोसवे बुनाई बोलांगली फर्स्ट season 1 long alangli keneng zepon dak pen kusve nangli tuma phan dalomarat arata phan cheng chia prang dipu so arata phan se alangli claim pon jipu haso 2017 aning kala ke claim pon jipu alangli chichak mono la pen hini thu bank ke karen ke la hai he prang se alangli dak pakloji ji la pen hing pon la bi la pen ka do ka ve tum phan tap ekdom paklar pon chen bolangli nengjelo la pen ke thom thu bank ke delong ta alang di cecak bolong long thoma de long sita me piponji bu piniar ni tum dipu so la pen da thorarat ni tum ki krung chen la pen ni ning ki pung la pen ning siksak pen pini apor ni tum ka chingrum pet pen
alang li pan nitum not givang jia bang ke nitum alang li ke chicha ka son an ke play bana jok nitum dipusorat atung bang ke nitum vote bibon thai khadat bo lasim mane alang li ke pacho bai ke pacho MAC ke mane lak do pigla lasim mane nitum ke non givang jia pan ke alang li pan ke isialam ke koi ponlu Keng Chithang Adolong Kangpupon, Labangso Adolong Kangpu Along, Kachetong Dun, Duarbaguri BJP Mondal Committee Secretary Daniel Terang, Mondal Committee President Sunaram Rongphar, Daithor Ward Commissioner Kache Sinarpi, Local Committee VP Boron Teron, Lapen Penang An Kethe Kidingatum Chetong Dun, Labangso Adolong Kedamtang Achiklo Gari Kethe Kedam Amat Babrai, Lasi Local MSC Forest Board Chairman Richard Tokbi, Alangli Upper Rangsali Arat Atumapan, Kiduki Sungmat Hadamsi, CEM Dr. Tuliram Ronghangpen, PWD Department Atumapan, Pachini Si, Non-Amat, Temporary Thengpia Dolong, Selam Piponlo. Lasi Lapu Local Committee VP Boron Teron Pen Kaning JK, Nilitum Lapuson Adolong Kelong Loke Nilitum, Upper Rangsali Apolingatum, Ning Arong Pikan. Lapen Non Kevangji MSC Kilik Jehut, Cherap Chetodun Pupusi, Ning Jepon Rinti. Lapen Lapu PWD Department Pen Kaning Jepon. Labangso Adolong ke 4 ton Ansi, Labangso Adolong Ajakong Dochot Pusi, Ning Jepon. Kahora Pedresa Ning TK News. Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Saraphan Churowek Nangji. Athe alang itum kabor I pen ajok si pini ladak arlong chuhu aratum ko anne kisung pen pejok tanglo. Athe ke la so dolong ke lahenlo ke dam tang arui dak RCC dolong deng ponlu. Sitame RCC dolong ke deng pon ke kisuman formalities nangkok aposi apor nangkok. Sitame labangso Adolong bangke ason abipin lo la sinon ratum kecileng sung pikpu la sorsi lulong tang teko pensitame la si tempuris tame arlong chuhu anathu kedam araratum kecileng kejoy keje phan pusi elitum MSC sar Richard Tokbi bor ipen sodolong pini tingpie dolong tame kim patang ponlo athe ke la sodwar ke kenang sot athe arlong chuhu long adak mondir do adak anewang si munitum Hirjume ke chohangdam hadak ason akenang sot hormu munitum kedam ani wang sumunit ke chileng la sotuar lasila sotuar ke akenang thepik pula solam ilitum MSC sar mathasi aso dolong bang ke tong sikot penstame alang likim rang ponlo lasi alang li phantame ilitum suri akero pi pajer ponangi lasi nili hin pen pini da kangpu alam tekel halo nilile so dolong kangpu ponanging bangkali da kangpu pon vek nangi bangke ilitum CM sar kali pulutang te MSC sar tibang nangji. Tame alang itu kenang sot council long kam ke dukok penjok. Sepini nili panang toilo nang VDC chairman ahin penle labang sodolong pudam danoi pusi nili panang toy si pini nili lo sodolong ipu ponelo. Tangte sar labang sodolong ingpu elo ko anakar diga hormu papar unji labang soputhak nang lip than pachini gi mai thik ni Lah bangke nili than thek thede ji the la ke nili ke technical officer usi chini ji. kala The ke nili ke la ko ana lut enangi uni sitame la ke dak technical officer dum tadu alang tum hanar juk deno sitame la eli tum ke lang benda chini lo bene lan heavy lut an ke damoni de ji sitame nili ke chini no teng bangke asasup rong sora kenang sot hormu ke chukat pon ya phan an ke la so dolong ke pon lo. mo palo lang li local MSC okay hai Richard Tok BC kim lo pulo tangte lalang li jongjung si labang sodolong ke patang delo masar tangte la subthak than pachini Jungjung pu alam ke kali la ke department be siklem sitame alang initiative pen athe alang li kabor ipen athe alang ke chimatha lo ne ke duar baguri rat pen sini phanang pahai lo apose duar baguri long ajada kidu kisung tami ni si paprang nang pupusi alang li si dak ilitum CM sar Dr. Tuliram Ronghang sar phancing kilo lapen ke MLA Dr. Mumin sar phancing kilo lapen ke kenang sora tumhan alang li chingki ji thansi bini ladak jasme pet ke ilitum CM Dr. Tuliram Ronghang sar lapen MLA Dr. Mumin sar lapen ke MSC Richard Tok sar lang tum bang thom kabor ipensi la so dolong ke kimpon lo tangte sar labang sodolong mate labang sotuar ke rong anarat siga chileng iglo labang soputhak nang li ithethani than pachini gi la so tuar ke dupik jasme pet ke ladak ke arlong chulong mondir do aso mondir long ke daily se ani wang si pharu muni damlo pela penang parta la so tuar ke
nangli ekdom deitor pen dolomaran ke chileng plodo nonamat an gari pini ne ke chileng phune ke kalilang sida bike pen akeng pen ke munit tum ke la ke shortcut pi ko la sila se ke dam bang ke ong lo ke ong dung ke dolomara sor betala sibang peti tilo apo sila ke nang sot hepi kan Chorolo sa. To local committee Ingdeng ingkoy dahini Karbi chojor cholang asong atum ningkan isek amai pi padopon. Labangso ke CCA asong surihini rasi aningkan pen bolongkomaji Karbi hithia long pen amahang pathekdet pen aningkan wangta ningkan isek chojor cholang atum chingrum si ningkan isek amai pi padobom rang bom pen pining anke ingdeng ingkoy dahini an nang pleng tanglo. Labangso chojor cholang asong along jasemet tarabasa disobai bolongkomaji along kadu kawe Karbia khai atum kulat kachubia tumsi chingrum lo. KCCA amai phu Mohan Singh terang lapen chunbang khorsing rongpia tumpen si mai alam the than pompen koson si Karbia khai atum chojor cholang anathu keba prangdon thekjima pu alam hai hu chithan chimumpon. News report TK News. Pisi Karbi chojor cholang asong lo dunang kok ma pu kadang itu nang tu mun thik no nang tu asong tin sitame dono ka parti na topik ini tengah BJP parti kali, Kongres parti kali, APLC kali itu chojor cholang asong. Lalu don male tum atu munthino itu kumama bepar beha ke klaim atum pala atum ke bepar beha ke klaim abang kusipo komasi sarkar lo sakuri anak tomadu APLC pusilpo Kongres pusilpo BJP pusilpo ACC pusilpo lason taksi komame yosi komane abongsu mumar atum yosi lo chal tunpo mutala ke lo chal suma pusilpo don male tu lasi nili pading oelo ini tu makai nona mangke apor ka dure hu ini tu digital atin hu aja na tu cepate nang lihan si nili poisa nang piji pote nang lihan nili lang nang ne don mari tu ini tu prime minister alang li Narendra Modi mata bulo India bage digital India pusili lasi don mari tu ini tu ta Karbi long digital Karbi long pusili lang don mari tu ini tu ayat na tame ini tu si claim rap na don mari tu ini tu foto ta na don mari tu ayat na tu bepar beha ke jenglok motor gari ke le jenglok itu batonti mata itu cerah ya na don mari tu mata do itu ani aprang Januari Februari hasu tame don mari tu ini Siloni pini jurama harap tu bangke